Hello, ripengrang, rimchaksoa changsatai angni gitalgipa video-na. Na·simang angni channel-ona gitalgipa ong·e re·bagenchim ong·ode subscribe ka·e angna dakchakatani kon·pabo, dakeming aro like, comment, share ka·atpabo. Na·simangni dakchakaniko nangenga, anga chonbegipa channel da·osa opening ong·enga, da·osa start ka·engamo, jika gande, da·osa a·bachengenga, na·simangni dakchakaniko nangenga, angnaba dakchakatpabo, maina changgipino namnamgipa video-rangko ra·bana gita man·gen, dakeming na·simang dakchakatpabomo, aro video-ko bon·e nibo. Views-rang namjaenga, on·tisa mikka wajaeming dal·e bol sambolrangba ritimkujaenga, mandeni gimin on·tisa scenery-rangba clear ong·jaenga. On·tisa bright ong·enga. Da·o chinga bajal re·baa, Bisogona bajal dakeming da·o nokchi re·pilengjok, dakeming on·tisa kan·dike video-ko tariatna ine anga on·tisa vlog video-rangko ka·baha, indiba ramakosan ka·baaha. Ian Bisogona bajar aro da·o chinga Belguri bajalona re·gen. Sepanga chingani kilometer 5-rang ong·gen. Aro sal nokdriatemina ichibakna dal·e on·tisa namkaljaenga views maina on·tisa sal teng·bakaniko ong·emina. On·tisa namanjaenga. Ka·ma chibakna re·anga ong·gen. Ong·ode on·tisa views-rangde namkalgenchim maina sal chibakni teng·jani gimin da·o pring sokaha Belguri da·o bajarona sokaenga. Indakeming ian da·o Mother Teresa English School ia side-o jakra chibak mesokatjajok. Dakeming video-de iasan ong·aigen, sokaha chinga sokengaha, nikataijok. Dakeming changgipino video nama video-rangko ra·bana gita na·simang dakchakatpabo aro channel subscribe ka·e donangbo. Like ka·atbo, comment ka·atbo. Dakeming da·alni video-de iasan, sakantikon mitela. Nisoenggipa sakantikon mitelamo iasan. Bye bye, changgipino.